Sebaliknya, meunyoe teukeudi tapeutamong lam pruet nyoe adalah makanan nyang hareuem, lahé darah hareuem, lahé gapah hareuem, lahé asoe hareuem, lahé keukuatan nyang hareuem, maka keukuatan nyang hareuem pasti akan memberikan seumangat keupada geutanyoe untuk terus melakukan perbuatan nyang haram. Maka makanan itu merupakan salah satu peluang berhasil atau tidaknya iblis dan setan dalam menggoda geutanyoe manusia. Mi, Abu, hana makhluk laén nyang paleng carông ceumaka meulainkan iblis. Gohlom na fakultas lam donya nyang mengajarkan ilmu cakologi, gohlom na. Pakon gohlom na? Gohlom na meusidroe pun manusia nyang ahli ceumaka, meulainkan iblis. Iblis carông that-that, Teungku. Barô lé geutanyoe tableuet ban beungoh ka trok setan laknatillah igoda geutanyoe kali peurtama peue atra, beutapeubuet-buet nyang jeuet keu syirik ataupun keu kafé. Iteupeue lé setan meunyoe ureuëng dipeunalom sa han mungken lé gobnyan geujak seumah patong. Maka cara goda agar wujud geutanyoe jeuet keu kafé, dirobah i'tikeuet dan sebagainya. Bak watée suboh kadang-kadang geupeugoe geutanyoe lé peurumoh, "Hai abang, neubeudôh nyoe ka suboh." Peue geujaweueb, "Hai, keu lôn hana wajéb seumayang suboh." Ka reuloh. "Bang, neubeudôh nyoe ka suboh, tanyoe ka tuha." "Hai, kapeubuet aju ibadat ikah beutroe, keu lôn neuk peubuet maksiet beuteuga geusipak lé malaikat lewat neuraka tamong syeuruga." Murtad. Carông setan. Bila mana han mampu ipeungaroh geutanyoe lé setan untuk keu murtad ataupun keu syirik, maka ibalek jurus godaan nyang keudua. Pakriban cara geutanyoe beutatem peubuet maksiat. Ikalon lé setan até geutanyoe leubeh keuinginan ho. Meunyoe leubeh keu hawa nafsu syahwat, dia akan mengajak kita kepada berbuat zina. Meunyoe teukeudi leubeh keupada syahwat dalam mengumpulkan harta, sedikit tidaknya beureuet geutanyoe lam riba. Maka ikalon geutanyoe lé setan, keuseumpatan bagi setan berhasil igoda geutanyoe dua keuseumpatan. Nyang peurtama teungoh emosi, nyang keudua teungoh susah. Meuseu teukeudi mi, geuwoe lakoe u rumoh geupuwoe méuh limong manyam. Geukheun bak droen, "Alah hai dek meutuwah, hana sapeue na pih hadiah ulang tahun nikah geutanyoe." Lalu trok setan ijak sah bak droen, nyan lakoe model nyan ka teupuek keudeh dua goe. Nyan setan bangai peue setan carông? Setan bangai. Teungoh seunang, han mungken berhasil setan dalam menggoda manusia berbuat salah. Pajan cit? Teungoh lé geutanyoe dalam keuadaan emosi dan susah. Watée geuwoe lakoe u rumoh, hék geuwoe iglé, iblang dan sebagainya, neubeudôh droeneuh peurumoh meuneuteumpang teuh keu ié. Droeneuh sagai neuwoe, eungkot toh, gulée toh. Nyan ka trok setan. Isah bak punyueng lakoe nyan ka kalon na yum keu lom, hana yum keu lé. Ijeuet tumpang keu ié, ijeuet dot-dot imusu raya ikeue gata. Nyan peurumoh model lagée nyan peureulée tapeurunoe tampa meudua goe. Mam geutampa peurumoh. Watée ka keunong tampa, ijak bak peurumoh, isah lé setan, na yum keu lom, hana. Uroe jih watée aneuëk dua nyoe pane na ka 12. Hana yum keu lé kah nyan. Nyan lakoe model lagée nyan meunyoe hana ka balah uroe nyoe, singoh leubeh daripada nyang ka na, tuam geutumbok lakoe. Ujong buet lahé-lah rumoh tangga Laila Ali dan Dison. Main tinju dua goe. Ataupun teungoh lam keuadaan susah. Ikalon geutanyoe lé setan teungoh taduek lagée nyoe susah. Rupanya ka ramé ureuëng telepon geutunggée utang. Keubeutulan na tameukat kadang-kadang i saleuh Medan pih ka itelepon, lé Apa Maun pih ka trok tempo. Susah. Nyan ka trok setan teungku. Ipeuingat bak geutanyoe lé syaitan, alah hana peue meususah pih. Di gampông geutanyoe kana koperasi Makar. Oh, trok keunoe. Lôn pike hana trok. Meunyoe teukeudi tamutang 3 juta hana rayeuk bungong, cuma padub sagai per uroe Rabu Minggu kadang ijak cok. Paleng-paleng lam sibuleuen sagai 200 ribèe lam 3 juta. Teuingat geutanyoe bak tabeuet-beuet ngon ayah, geupeugah lé ayah, "Setiap utang nyang bayeue leubeh nyan riba, setiap riba nyan hareuem." Isah lom lé syaitan. I gata kan teungoh susah, gata kan teungoh mudarat. Allah geuteupeue sihai gata mudarat, tacok laju hana masalah. Teuingat lom hanjeuet nyan hareuem. Óh watèe tatulak hanjeuet isah bak geutanyoe lé syaitan, bahkan ibaca ayat Al-Qur'an lom, "Innallaha ghafurur rahim." Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Uroe nyoe kamoe utang laju bak riba, lheueh kabayeue utang gob singoh kataubat keupada Allah Taala. Na beutôi nyang ipeugah lé syaitan? Na beutôi. Beutôi. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang, beutôi. Nyang salah pat cit. Lheueh tameu-utang bak péng riba. Kadang-kadang lheueh tacok nyan geutanyoe maté han tareumpok taubat bak Allah Taala. Nyan nyang hana ipeuleumah bak geutanyoe lé syaitan laknatillah. Hati-hati. Syaitan hayeue that-that mi meutuwah nyang berbahagia. Han berhasil igoda geutanyoe untuk peubuet maksiat, iceugat geutanyoe dari ibadat. Ikalon lé syaitan lheueh taseumbahyang mugreb, reuncana taneuk beudôh dua rakaat teuk seumbahyang sunat rawatib, isah bak geutanyoe, rawatib hai meusuboh gohlom habéh ka qadha. Lheueh taseumbahyang reuncana taneuk meuratéb meu-33 gak, peue ratéb meuquran hana roh ka baca. Nyan. Ujong buet apa nyang teujadi? Qadha suboh pih hana, sunat rawatib pih tan, lalée geutanyoe bak keudée kupi 24 jeuem. Tuboh watée 1-0 talo ngon syaitan. Bila hana berhasil icegat geutanyoe daripada peubuet ibadat, maka syaitan akan ipeuleumah jurus selanjutnya. Toh jurus selanjutnya, ikalon geutanyoe lé syaitan ureuëng nyang jumot senantiasa berjamaah. Iyue, iyue geutanyoe jamaah. Bahkan óh watée lheueh tadeungoe azan, "Hayya 'alas shalah," ipeuingat bak geutanyoe lé syaitan, "Hai, ka mugreb. Bék lé sibok ngon nyang laén, bagah-bagah bacut siap-siap langkah u masjid." Ipeuingat geutanyoe untuk jak jamaah. Óh watée taneuk beudôh beurangkat jak jamaah, ipeuingat lom, nyan bék tuwoe tapakék bajée jubah warna putéh sunat nyan. Ipeuingat lom, bék tuwoe pakék surban sunat nyan. Bék tuwoe taboh ija reuda. Alheuh nyan lom taba sajadah kadang-kadang na ék cicak. Alheuh nyan bék tuwoe teuh lom taba kayée sugoe. Sigohlom lé gata takbiratul ihram meusugoe ilée dua kali lipat pahala. Lheueh tapeubuet ibadat seumbahyang beurjamaah, isah bak punyueng geutanyoe nyan ka kalon. Kon gata nyang leubeh jroh ibadat uroe nyoe, jroh pakaian, jroh wangi-wangian, laén cukôp meuroh mandum. Nol. Carông syaitan teungku. Ya, neukalon. Ipeulahé ujub lam até. Seolah-olah geutanyoe nyang paleng gét peubuet ibadah. Seolah-olah geutanyoe nyang paleng jroh lam peubuet ibadah. Ureuëng laén mandum meuroh, ureuëng laén mandum hana beutôi. Nol. Carông teungku. Apabila hana berhasil yang demikian, jurus andalan daripada syaitan yang terakhir teuh, ipeujiôh geutanyoe deungon iéleumé agama. Óh watée geutanyoe ka jiôh deungon iéleumé, tanpa geutanyoe sadari bahwa geutanyoe ka jiôh ngon agama. Óh watée geutanyoe ka jiôh deungon agama, tanpa geutanyoe sadari, Islam akan berangkat pergi daripada gampông Peunalom Sah. Maka beurangkat Islam hinoe di gampông geutanyoe, kon gara-gara Yahudi trok keunoe itot meuseujid, kon. Yahudi teungoh sibok ngon Hamas di Palestina. Kon gara-gara Nasrani trok keunoe jak tot masjid dayah, balai pengajian, kon. Makanya kata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Zihabul Islam bi khamsah." Penyebab beurangkat Islam di gampông geutanyoe peuna lom sa, na limong seubab. Nyang peurtama, meulinggai ulama mi. Sehingga neupeugah lé Nabi, "Mautu alimin musibatun la tujbaru." Meulinggai ulama merupakan musibah yang paling rayeuk yang tidak akan pernah tergantikan. "Wa sulmatun la tusaddu," geuibarat lé Nabi layaknya seperti lubang yang tidak dapat ditambal. "Wa najmun tumisa," ibarat bintang berbintang yang telah padam cahayanya. "Mautu qabilatin aisarun min mautil alimi." Meulinggai saboh suku manusia jauh lebih ringan daripada meulinggai sidroe ulama. Jika lôn uroe nyoe, lheueh neucok pulang Abu Tu di Blang Blahdeh sampoe uroe nyoe gohlom na geulantoe. Geucok pulang Tu Sop di Jeunieb, Abu di Langkawe baroesa, Abu di Panton Labu, Abu di Lhok Nibong, Abu kamoe, Abu Mustafa Putéh di Paloh Gadeng, Krueng Geukueh, Aceh Utara, sampoe uroe nyoe gohlom na geulantoe. Di dalam até para ulama neutanom lé Allah Taala berbagai macam ileumèe. Maka deungon beurangkat beliau, beriringan ileumèe nyang na lam até beliau pun ikut beurangkat, gohlom sempat geusampaikan bak geutanyoe, dumna ka gadôh ileumèe. Nyang keudua, penyebab Islam akan beurangkat di gampông geutanyoe mi meutuwah Abu nyang berbahagia, la yata'allamuna bima la ya'lamun. Ramé masyarakat hana geuteupeue sapeue teuntang agama, tapi han geutem beuet. Nyoe le that-that teujadi. Pajan barô peureulée keu teungku mi, óh watée teumaleuet lhée. Kon geujak mita huköm. Geujak tanyong bak teungku-teungku, na cara beujeuet tamuwoe lom, nyang paih teungku-teungku beujeuet keu Cina buta. Pajan lom barô peureulée keu teungku, watée bagi harta peurae. Kon geujak tanyong huköm, peue cit? Teungku, na cara harta nyoe beujeuet kupeusapat keu lôn mandum. Nyang keulhée, Islam akan beurangkat di gampông geutanyoe peuna lom sa, dikarenakan ya'maluna bima la ya'lamun. Ramé ureuëng peubuet ibadat, akan teutapi ileumèe hana. Seumbahyang yakin, puasa sunnah Asyura, Tasu'a, tapi meurukon tan geuturi, meusyarat tan geuteu'oh, nyang bateue apalagi. Padahai ka lheueh geupeuingat geutanyoe lé ulama, "Al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbalu." Tapeubuet ibadat hana ileumèe, ibadat nyan han geutueng geuteurimong hana. Hék mantong. Hék mantong tapeubuet ibadat meunyoe teukeudi hana ileumèe. Hék mantong mi meutuwah. Nyan eu ka trok gai lôn peugah meunoe kan. Itanyoe hana peue tatham. Taharab jeuet, takeudi Allah teutap na sidroe-droe ureuëng jak woe, woe hana masalah. Peue tatham teuma, takdir Allah. Ka, itanyoe mat-mat bak takdir mantong. Makanya keunan ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Ibadat cula caloe beu that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe. Meuratéb gadôh ingat, Sang keuramat singoh uroe, padahai jén ka meusapat, ngon sang kilat ka meusaho. Peue makna taibadat? Rukon syarat hana meuri. Peue makna rateb le that? Allah Ahad hana taturi, hana untông. Nyang na cit embong meuria-ria tan manfaat, nyan ibadat pura-pura, ibadat cula-calo. Beuet that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe. Asai tatanyong si kana alasan. Hana deuh-deuh lagoe bak majlis taklim, Allah, hai Teungku meutuwah, lawét nyoe cit cukôp sibok, padé sibarô rayeuk, Teungku teungoh sibok boh pupuk, piléh kiyong mu. Teungku, asai kana watée pasti lôn akan lôn jak majlis taklim pajan watée kiamat. Hana peue preh watée, ya Teungku. Tapi luangkanlah waktu untuk menuntut ilmu. Padub ka lhée, ya. Nyang keupeuet, penyebab Islam nyoe akan beurangkat di gampông geutanyoe peuna lom sa pakon. La ya'maluna bima ya'lamun. Han geutem peubuet padahai iéleumé kana. Nyoe beuteugoh-teugoh. Makanya droeneuh mi meutuwah beuna beda ngon ureuëng inong nyang hana neubeuet, na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Bék sampai na lakoe yoi bak watée peurumoh ya ikot majlis taklim. Itanyong lé lakoe nyan ho keuneuk tajô nyan, hai lôn jak ikot beuet bak ayah, hana meuho meujak, ka kalon kak limah isimak lé aneuëk lam ayunan. Benar adanya Allah itu Maha Esa, wajéb. Nyang keudua, keuwajéban geutanyoe keupada aneuëk peue lom. Muru auladakum bimtisali awamirillah wajtinabin nawahi, fa inna dzalika wiqayatul lahum wa lakum minan nar. Ajarkanlah kepada anak-anak kamu menjunjung perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Yang demikian, engkau dan sekalian anakmu akan terlindungi daripada azab neraka Allah. Maka bak watée sinyak ipuwoe boh mamplam putéh u rumoh saboh keureutah, neutanyong, "Nyan pané boh mamplam nyan neuk, Mak?" "Ata lôn geulawa lam lampôh apa Aceh, Mak." "Sigoe lôn geulawa 10 boh, Mak, neuk." "Oh, ku sinyak lôn kok carông keunoe tajak tapajoh lincah." Nyan ma bangai. Peugah bak aneuëk, "Neuk, nyan hareuem ata gob." Bayeue ata gob neuk, peugah bak ayah lakée péng hanjeuet hareuem, peuturi bak aneuëk nyang hareuem. Leubeh-leubeh mi meutuwah abu nyang berbahagia, peugah bak aneuëk-aneuëk nyang ka dara, nyang jih ka meutunangan, peuingat, "Neuk, nyan tunangan nyan kon lakoe. Tajak-jak ngon tunangan desya. Tadong foto pre-wedding ngon tunangan gohlom nikah hareuem." Peuingat siat. Bék asai ka trok tunangan awai droeneuh hai aneuëk, "Nyak ma, Bang Wan ka trok." Ai, hareuem. Bahkan leubeh toe zina deungon tunangan daripada kon tunangan. Teukeudi imeuduek-duek dua lam seupôt trok maop Isa. Alah, eunteuk kon dua keu cit. Ai, andai kata terjadi persetubuhan meuminah manikam siagam lam kandongan aneuëk geutanyoe, padahai awaknyan gohlom terjadi ikatan nikah, lahé aneuëk nyan lheueh nikah, nyan aneuëk bajée nyan boh tieb nyan. Boh tieb meunyoe sineuk, meunyoe le resleting payah takheun. Peugah bak aneuëk, nyan hareuem. Leubeh-leubeh lom meucewek, bék meucewek-cewek aneuëk dara peuna lom sa, na tadeungoe neuk. Oka aneuk dara na tadeungoe. Mi, peurunoe siat bak sinyak nyang dara-dara bék meucewek-cewek nan deungoe mi. Droe-droe neucit bék neumeucewek nan deungoe. Sabab uroe nyoe seulama na HP ureuëng-ureuëng tuha meucewek talu aneuk muda. Hareuem nyan. Ureuëng jameun na geumeucewek-cewek mi? Hana. Ilôn teuingat lôn keujadian di gampông lôn mi. Bak watée nyan Kak Mah reuncana keuneuk tagun kuah pli. Lheueh geucang-cang bawang, rubong kala dan sebagainya, bak watée geubuka tong dapu ka hana lé pli. Teuingat geuh Kak Mah sidah rumoh ujong biasa na ipeugét-peugét pli. Maka geubeudôh Kak Mah geujak teuk bak rumoh Kak Dah. "Nyak Dah, Nyak Dah, soe nyan yub?" "Lôn hai Kak Mah." "Oh, Kak Mah lagoe, keunoe neuék Kak Mah, peue teuma na Kak Mah?" "Hai Nyak Dah, na pliek bak kaho BO." "Alah hai Kak Mah hai, gata treb ka hana kupeugét-peugét pliek. Apalagi lawét nyoe Kak Mah kon, seulama ujeuen hana kupeugét-peugét pliek, apalagi kukalon boh u idéh lampôh, habéh pajoh ibu ngon teupée dum." Hom cit ka jingok-jingok ilée, geubeudôh Kak Dah geubuka tong dapu. Lheueh geubuka tong dapu geuteumeung pliek BO. "Oh, Kak Mah nyan mantong raseuki droeneuh. Tapi Kak Mah nyoe pliek kok treb ka lheueh kakhie nam kutu'oh piléh." Geuseuôt Kak Mah kakhie-khie keunoe kaba ju keudeh. Lheueh geucok pliek Kak Mah bak Kak Dah bak geuduek-duek bak pintoe dapu teungku. Teungoh geuduek-duek bak pintoe dapu meugeutanyong teuk Kak Mah, "Hai Nyak Dah, Itasha droe keuh hôi lawét nyoe hana deuh-deuh?" "Oh, si Nyak Tasha ka lôn jok keudeh u Mudi Mesra Samalanga ka 6 buleuen hideh." "Oh, biet ka hana meuwét-wét beurakon seuréng bak krueng kukalon manoe-manoe." "Ah, oh, ka keudeh u Samalanga?" "Beutôi." "Kak Mah, Kak Mah, si nyak droen nyang phon nyang agam nyan peue nan keudroe?" "Teungku Basri." "Oh, nyoe hai Teungku Basri. Igak nyan mantong di dayah Blang Blah deh?" "Mantong." "Hana geuwoe-woe, ha? Igak nyan ka beutah di dayah." "Hai dah, dah. Si nyak droe keu Itasha ka na tunangan?" "Alah, Kak Mah, soe tem ngon Itasha lôn lheueh tumbon itam ôk keuruténg lom." "Bék lagée nyan hai. Dak lagée-lagée nyan Itasha droe keuh, ijih akai cukôp göt, akhlak cukôp göt." "Hai dah, meunoe mantong, tapeujodoh keudeh Itasha droe keuh ngon Teungku Basri lôn jeuet." "Oh, ku teuka mai dong kok galak lôn." "Oh, jeuet ai. Kira-kira padub jeulamé?" "Ilôn Kak Mah, meunyoe ngon Teungku Basri dum-dum jeuet jeulamé." Nyan tanda geuneuk tueng neukalon. Maka jih ho ka ketua pemuda meunyoe teukeudi na kadang-kadang ketua pemuda ilée. Ketua pemuda sang lom na dara barô sang. Barô tapeugah ni ya eu dara barô aneuk muda ka droe gohlom na. Nyoe kon pengumuman, cuma lôn peuingat. Lôn peuingat, mulod berhasil tapeugét lagée nyoe, dakwah berhasil. Nyoe mulai singoh ka jeuet tetean bacut-bacut sapoe bantu ketua pemuda. Jadi, nyan, meunyoe tanda lagée nyan si keuneuk tueng, makanya kon ketua pemuda Teungku Keuchik. Hai Teungku Keuchik, meunyoe teukeudi tajak lamar dara barô keu sidroe aneuk muda, óh watée tatanyong rot pihak dara barô, kira-kira kamoe hideh ipeunalom sa padub neuk aneuk geureunyôn kamoe ék keunoe, geuseuôt lé pihak dara barô, kamoe hana le-le that, biasa 72 aneuk geureunyôn. Nyan neucok silop nyak woe ju keudeh. Nyan tanda hana keuneuk tueng teungku nyan. Bék neujak lakée aman hana kureueng meu-42 aneuk geureunyôn. Nyan kon surai paak aneuk gob. Meunyoe keuneuk tueng si hana le jeulamé. Meunyoe keuneuk tueng hana le, cuma lôn peuingat bacut ketua pemuda. Kebahagiaan sebenarnya meunyoe na geutanyoe dara barô. Harta le teutat-that, kesenangan dan kenikmatan hana meunyoe geutanyoe gohlom meurumoh tangga, gohlom. Nyoe, hai nyoe keu bukti teuh. Nabi Allah Adam alaihi salam bak watée neupeujeuet lé Allah teumpat beuliau pat? Keu jih peunalom sa. Teumpat Nabi Adam pat? Lam apa kurangnya kenikmatan dalam syurga? Serba ada. Tapi tatkala Nabi Allah Adam geukalon cicém teungoh meuseunang-seunang deungon peundampéngnya, teubisik di dalam hatinya, "Ya Allah, andai kata aku pun Engkau berikan pasangan yang demikian, sungguh bertambahlah bahagia lam syuruga." Lam syuruga peureulée keu apalagi gampông Peunalong that. Bék beungéh-beungéh ni, beuh. Lôn meudoa beubagah-bagah, insya Allah. Cuma ijih meunoe, dalam seutôt rumoh tangga bék le that patokan. Takalon mantong nyang na neubeuet, ureuëng-ureuëng gét keuturonan, ka jeuet nyan mantong. Maka teuingat lôn peureunah ikheun meunoe, "Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Keu dara barô hai cut bang, bék salah raba. Bék ban neukalon laju meukeunong neureungkhom. Asai ka cantik rupa, pulom nyang le hareuta. Nyang peunteng that hai abang, asai na seumbahyang. Gét keuturonan lheueh nyan lom nyang na agama. Taát keu Tuhan, gét keulakuan soai ruman. Nyan jeuet bak limboi dua, meunan cit lom hareuta. Nyang peunteng agama. Meunyoe keu wajah limboi dua, tapi dijeungeut-jeungeut cit. Tapi nyan kon keubutuhan pokok nyan. Lagak geutanyoe meunyoe mantong muda teuh Teungku. Ci neukalon, meunyoe mantong ubit meuhana asai api lagak. Nyoe. Hai jinoe ka tuha teumeuseu lagée droeneuh mi jinoe na aneuk neuka lapan. Na iduek lagak lom mi. Pat iduek lagak meutuwah watée takalon rot noe peuet neuk ka idong aneuk geureunyeun. Rot noe pih lagée nyan, masa dara tuboh teubahé nol bak biola. Man jinoe ka tuha meunyoe kon biola reuloh teuk. Makanya bék jiôh-jiôh kalon, bacut-bacut saho mantong. Oh, rupanya ka jadeh. Ka jadeh nikah Teungku Basri ngon Dek Tasya, ka jadeh Teungku. Padahai meumuturi tan Dek Tasya ngon Teungku Basri, mudah-mudahan deuh nyoe keu ketua pemuda jadeh. Ka jadeh. Watée geumeuduek-duek linto Dek Tasya ngon Teungku Basri, i Teungku Basri hana geuturi Dek Tasya, i Dek Tasya hana gét meuturi ngon Teungku Basri, geupeujodoh, hana meucewek-cewek awai. I Teungku Basri geukeuriléng, watée hana jaroe Dek Tasya geuneuk kalon, peue hana jaroe Dek Tasya na tirot atawa kadang-kadang meuaneuk aki mandum-mandum. Teungoh geukeuriléng lé Teungku Basri, i Dek Tasya ureuëng na beuet, itarek aneuk jaroe isom, nyan ureuëng na beuet, kon lagée aneuk dara geutanyoe papa watée jungoe agam. Pajan barô meuturi dua geuh? Keutika malam peue khém tateupeue tai keutah. Bak watée geutamong Teungku Basri lam kamba, "Ié, Dek Tasya lagée." "Nyoe Teungku." "Hai Teungku, pajan lé geutanyoe teurakhir meureumpok dua?" "Boh peue pajan? Watée beulinggai nèk kah idéh keudè Tangse watée nyan teungoh ka meuencé ngon seupot ngon tukok watée nyan. Geutamong seupot lom neukalon." Hana meucewek-cewek, maka jibék meucewek neuk. Na tadeungoe neuk? Na tadeungoe? Judo geutanyoe ka lheueh geuatô lé Allah. Ka lheueh na, langkah raseuki peuteumon mawöt kana dalam keutetapan Allah Taala. Kana. Bék susah. Makanya keuna lé geutanyoe óh watée takalon. Na sidroe ureuëng inong kadang-kadang ka lheueh geumeutunangan ka geuba peuhak lé Bang Din. 3 thon keumudian reuncana nikah Bang Din, Bang Din, Bang Din, Bang Din. Óh watée nikah ka ngon Bang Don kalon. Pakon Bang Don kon Bang Din, pilihan geutanyoe silahkan Bang Din, tapi pilihan Allah Bang Don, teutap Bang Don lakoe geutanyoe. Nyak. Meunan cit di aneuk agam cit neukalon aneuk agam. Bak meucewek cukôp teuga, putôh ngon Dek Ana, sambong ngon Dek Ani, putôh kadang-kadang ngon Dek Ita, sambong ngon Dek Wati, bai meukawen ka ngon si Mah Cebol. Pakon nyan, memang nyan keuheundak Allah. Ka lheueh. Sehingga kana lom ureuëng tanyong, "Kapalo sayang, tikak nyan ka umu 42 gohlom geumeurumoh-rumoh tangga." Rupanya kon gohlom, gohlom trok giliran. Lé gobnyan rupanya peurumoh keupeuet. Man meunyoe peurumoh keupeuet kon tapreh maté peurumoh keuphon ilée. Alheuh nyan lom geutaleuek peurumoh keudua, ipasah lé peurumoh keulhée, barô meurumpok jawaban, kapalo lakoe gobnyan na padon lagoe. Nyan kala. Ka lheueh na. Maka jih bék susah-susah keu nyan keudua peumuda. Kana. Maka jih hana peureulée resah dan geulisah nyang bék meucewek. Kon budaya geutanyoe umat Islam. Seulanjutnya wajéb lom keu geutanyoe ureuëng syik. Putra wajéb, "Muru ala sibyanikum bis shalah." Perintahkan anakmu dengan melaksanakan salat. Idzan hum sab'u sanah. Óh watée aneuëk nyoe kana usia 7 thon. Makanya bak uroe Jumaat lé geutanyoe óh watée tajak Jumaat, tajak u meuseujid, ingat aneuëk teuh ho meuhan desya teuh. Watée geutanyoe taseumayang suboh, aneuëk pat. Ka lheueh seumayang peugohlom. Geutanyoe seumayang Isya, aneuëk ka lheueh peubuet peugohlom. Ingat Teungku meutuwah. Syaitan ka lheueh tapeugah meunoe, geu-use lé Allah Taala laknatillah dari syeuruga Allah Iblih nyan. Pakon? Gara-gara han item sujud sigoe sujud keupada Allah. Sigoe sujud, Teungku. Gara-gara hana isujud sigoe sujud keupada Allah, Iblih dari syeuruga geu-use keunoe lé Allah u donya. Ci ingat. Bila mana hana taseumayang suboh lé geutanyoe mi peuet goe sujud, hana tasujud keu Allah. Hana taseumayang Maghrib nam goe sujud, hana tasujud keu Allah. Hana taseumayang Isya lapan goe sujud. Hana taseumayang Luho lapan goe teuk. Hana taseumayang Asa ka meutamah lapan teuk. Andai kata siuroe simalam hana taseumayang 36 goe hana tasujud keu Allah. Bila mana ka 20 thon tan taseumayang neukali neutamah keudroe dumna le keu hana neusujud keupada Allah. Syaitan dari syeuruga deungon seubab hana isujud sigoe keu Allah, geu-use keunoe u donya. Itanyoe mantong na lam donya. Na reuncana hawa keu syeuruga? 36 goe tan tasujud, 76 goe hana tasujud, 200 goe hana tasujud. Hana malée teuh keu Allah. Ingat Teungku meutuwah. Bahkan penyebab geutanyoe susah kon gara-gara gasien mi. Penyebab geutanyoe seunang kon gara-gara kaya. Kon. Meunyoe biet-biet seunang gara-gara kaya, ubena ureuëng kaya mandum seunang hana susah. Tak ureuëng kaya pih susah. Meunyoe biet-biet gara-gara kaya geutanyoe seunang, hana peurumoh nyang tiek ateueh rumoh meutingkat. Hana peurumoh nyang tiek lam moto meukilat. Maka jih kon gara-gara kaya geutanyoe seunang, dan kon gara-gara gasien geutanyoe susah. Kon. Mandum susah. Pakon susah? Nyan takalon teuk. Meunyoe susah sama. Nyang kaya susah, nyang gasien brat lom susah, hana beda dalam donya. Nyang na aneuëk susah, nyang tan aneuëk brat lom susah, sabe sama hana beda. Nyang na lakoe susah, nyang tan lakoe brat lom susah. Pajan seunang lam syeuruga. Pajan seunang? Nyang keuh ideh. Hinoe hana seunang, Teungku, bèk neupike na. Meuhi sagai seunang lam donya, padahal kesenangan di dunia itu adalah fatamorgana, ilusi semata. Meuhi padahai kon. Hana padé? Hana padé? Hai Teungku, meunyoe gasien susah, siseuring lôn rasa. Man meunyoe ureuëng kaya susah, biet Teungku, biet. Cuma beda-beda susah. Lé geutanyoe ureuëng gasien asai ka malam ka susah, Teungku, teungoh tapike nyoe singoh pat kumutang, singoh pat kumutang. Susah bak tapike pat tamutang. Lé ureuëng kaya kon. Asai ka teungoh malam teungoh meupikiran nyoe singoh soe trok lom awak mutang, soe trok lom awak mutang. Karena bak geupike nyang ka trok baroesa pih gohlom bayeue. Makanya kaya susah bak tapike trok ureuëng mutang, gasien susah bak tapike pat, susah cit hana seunang. Nyan neukalon. Makanya seunang lam donya pat nyang hana geutanyoe. Hinan iduek seunang. Óh watée kana geutanyoe, ié kon lagoe. Ha, neu. Lagée jinoe droen kana Honda Mio berhayal sang meunyoe na Honda Vario kubrat mangat. Lheueh neubloe Honda Vario, ié hana mangat lagoe. Nyang kana Honda Vario uroe nyoe berhayal lom dak meunan moto Brio. Dak ujeuen-ujeuen hana bulut teuh, lheueh na péng neubloe moto Brio, ka han ék bloe ban. Hana seunang teungku. Meunan cit uroe nyoe nyang ka meukawen ngon Abang Wan, lalu meuturi bak WA ngon Abang Win. Neuhayal cit, sang meunyoe lakoe lôn Bang Win kok brat bahagia. Beulinggai Bang Wan neumeunikah teuh ngon Bang Win, watée nyan barô meurumpok jawaban, ié, mangat ngon Abang Wan awai. Rupanya mangat pat nyang hana geuta, meunyoe hana patéh cit tanyong bapak keuchik. Nyoe, sigohlom jeuet keu keuchik cit tanyong uroe jih, na berhayal beujeuet keu keuchik peue hana? Na, sang-sang kok mangat jeuet keu keuchik cit tanyong geureuting ôk geuh hana. Brat ulée ateueh. Mangat pat nyang hana geuta. Makanya seunang kon gara-gara kaya, susah kon gara-gara kon. Pakon cit keu susah? Nyang peurtama geupeugah lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ureuëng jeuet keu susah karena al-bu'du 'anis shalah, jiôh gobnyan dari seumayang. Padahai Allah Ta'ala geupeuwajéb ibadat seumayang keupada geutanyoe sibagai alat berkomunikasi seucara jarak jauh deungon Allah Ta'ala. Ureuëng nyang hantom peureunah seumayang sama deungon tidak pernah berkomunikasi deungon Allah. Watée geutanyoe hantom peureunah berkomunikasi deungon Allah, até geutanyoe jiôh deungon Allah. Óh watée até geutanyoe jiôh ngon Allah, maka até geutanyoe hana meurumpok keuteunangan. Óh watée até hana keuteunangan, maka jangan berharap datangnya kesenangan. Bahkan geupeugah lé Nabi, "Ma aqrabu yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aktsarud du'a." Teumpat nyang paleng toe antara hamba deungon Allah lam seumayang. Pat lam seumayang nyan, itulah ketika hamba itu sujud. Watée tasujud cukup toe geutanyoe ngon Allah Ta'ala. Maka geupeugah lé Nabi, "Fa aktsarud du'a." Hai, tapeule doa hinan lam sujud tersebut. Tapi bék ngon bahasa Aceh bateue seumayang. Karena lam sembahyang wajib dengan bahasa Arab. Yang kedua, meunyoe peureulée beususah, insya Allah susah bék yo nyoe. Yang kedua, al-bu'du 'anil Qur'an. Penyebab geutanyoe susah pakon? Jiôh geutanyoe ngon Qur'an. Padahai Allah ka lheueh geumeujanji lam Al-Qur'an, Al-Qur'an itu akan menjadi syifa, penyembuh. Setiap penyembuh pasti obat, setiap obat belum tentu menyembuhkan. Maka ureuëng nyang sering baca Qur'an akan mendatangkan ketenangan. Maka jih meunyoe teukeudi droeneuh susah, buka Qur'an, baca Qur'an, insya Allah até nyoe akan tenang. Bahkan hasil daripada penelitian doktor, senam lidah yang terbaik adalah baca Quran. Karena óh watée tabaca Al-Quran, sigoe-goe lidah geutanyoe rot uneun, walau. Sigoe-goe uwie, sigoe-goe ukeue. Maka senam lidah terbaik baca Al-Quran. Karena bahasa Al-Quran itulah yang na paneuk panyang. Na panyang, na paneuk. Seulaén baca Quran lagée basa Aceh, na paneuk panyang? Hana. Ka hana takheun lé geutanyoe, "Hai Kak Jah, na jadeh neujak keudeh singoh." Na meunan basa Aceh? Hana. Maka senam lidah terbaik itulah sering-sering baca Al-Quran. Lidah uratnya meusambung dengan utak besar. Maka ureuëng sering baca Al-Quran, sering senam lidah. Sering senam lidah, otaknya sering bekerja. Sering bekerja otak besar, maka óh watée tuha, lé geutanyoe han mudah jawai. Han mudah pikun. Nyoe bék salah muphom, bék enteuk neu-eu ka jawai neupeugah nyan sibiek beu-o baca Quran. Kon meunan, kon meunan. Bék salah muphom. Na peureulée bék jawai watée tuha, sering-sering baca Al-Qur'an. Dari pikun geutanyoe terhindar, até geutanyoe teunang, maka hidup di dunia terasa senang. Nyang keulhèe, penyebab geutanyoe jeuet keu susah teungku dikarenakan isyanul lil walidain, durhaka geutanyoe deungon dua droe ureueng chik. Mi, Abu, ridallah biridal walidain, sukhtullah bisukhtil walidain. Akan meurumpok ridha Allah meunyoe teukeudi dua droe ureueng chik ridha keu geutanyoe. Allah pun akan murka bila mana dua orang tua murka kepada kita. Beuteugoh-teugoh. Adoe lôn, ingat, mulia geutanyoe uroe nyoe kareuna dua droe ureueng bangai nyan. Carông geutanyoe uroe nyoe kareuna na peujuangan dua droe ureueng bangai nyan. Carông-carông geutanyoe aneuk han mampu tapeulahé dua droe ureueng chik bangai. Bangai-bangai dua droe ureueng chik mampu geupeulahé geutanyoe carông. Han ék tabalah jasa ureueng chik neuk meutuwah. Han ék tabalah. Leubeh-leubeh keubanyakan uroe nyoe durhaka ngon mertua, ngon mak tuan takalon, ngon yah tuan nyan ramé takalon. Padahai hana istilah lam agama mantan mertua, hana. Nyang na dalam agama mantan suami, mantan isteri, hana istilah mantan mertua. Sampai kiamat nyan yah neuh, sampai kiamat nyan mak neuh. Walau ngon aneuk gobnyan hana lé neumeulakoe, walau ngon aneuk gobnyan hana lé neumeupeurumoh, nyan mak, nyan yah. Bahkan meunyoe teukeudi gobnyan ureueng fakir miskin, han mampu lé geuuseuha geumita rezeki, wajéb bagi menantunya untuk memberikan nafakah kepada orang tua tersebut. Itanyoe kon meunan uroe nyoe takalon ka teubalek. Oh watée jak lamar aneuk gob meunyoe na ureueng tanyong soe calon dara barô, oh, seperti keturunan-keturunan ulama, nek tu jih seperti camat ngon keurani jameun, nyan watée jak lamar. Oh watée teumaleuek, tanyong gob man nyang ka teumaleuek lagoe, rupanya cucoe ureueng pungo, ka laén lom. Beuteuga-teuga, durhaka deungon dua droe ureueng chik, hana keuseunangan dan keuteunangan dalam dunia, bahkan akhirat akan mendapatkan imbalan neraka. Nyang keupeuet, neudeungoe beugöt. Penyebab geutanyoe susah pakon? Roh tameungon ngon ureueng hana göt akhlak. Maka jih bék meungon ngon ureueng hana göt akhlak, susah. Teungoh taduek-duek ka trok ureueng, "Hai, ka peugah siat bak ngon kah, ipeugah baroesa 3 uroe mutang, 3 buleuen hana ibayeue-bayeue." Ka göt di tanyoe, tamutang han sapeue tang ka keunong dot bak gob. Teungoh taduek-duek ka trok ureueng inong laén lom, ka peugah siat bak ngon kah, bék gadoh WA-WA lakoe lôn teungoh-teungoh malam. Nyan ngon kah seperti pelakor kupéh kah, kai lakée péh geutanyoe. Bék meungon-meungon ngon ureueng brok, susah. Nyang teurakhir, penyebab geutanyoe jeuet keu susah pakon? Adami ridha bitakdirillah, han tateurimong deungon peue mantong nyang ka geubi lé Allah, maka susah. Oh watée ta-eu gob ibloe honda geutanyoe han ék tabloe, susah, susah. Takalon gob peudong rumoh, pingsan, pingsan. Ibloe moto gob, koma, koma. Rupanya ibloe saboh teuk moto ka titik, titik. Ka kon lé koma, ka game ka titik nyan lom. Susah kareuna han tateurimong nyang lagée geubi lé Allah, padahai ka lheueh geupeuingat geutanyoe lé Allah. Wa asa an takunu, wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang nyang gata beunci, padahai nyan kheueh nyang paleng göt keu gata. Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang nyang gata harapkan, nyan kheueh nyan nyang paleng brok keu gata. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah nyang leubeh teupeue toh nyang göt keu geutanyoe dan toh nyang hana göt, seudangkan geutanyoe nyoe hana taturi toh nyang göt keu droe dan toh nyang hana göt. Maka nyang ka geubi lé Allah uroe nyoe, nyoe keuh nyoe nyang cukôp göt, Teungku meutuwah. Na neudeungoe mi, na neudeungoe teungku? Maka teurimong putra nyang ka geubri lé Allah. Leubeh-leubeh keu droeneuh ureueng inong deungoe beugöt. Lakoe nyang ka geutitép lé Allah bak droeneuh uroe nyoe nyan neujaga beugöt, na neudeungoe? Na neudeungoe? Na neudeungoe? Jaga beugöt. Cukôp göt ka lakoe nyan, hana reumpok lakoe model dua nyang lagèe nyan. Beuneupatéh lôn, apalagi uroe nyoe mi, uroe nyoe. Nyoe kamoe ureueng agam nyoe teumasok makhluk langka nyang perlu dijaga dan dirawat serta dilestarikan. Nyoe, göt that dit ka ureueng agam lawét nyoe. Sa bandeng 10, sidroe ureueng agam, 10 droe ureueng inong. Maka jaga beugöt lakoe, jaga beugöt. Na neudeungoe mi? Alah meulakoe nyan hai. Göt that jai ka ureueng inong jak pasah-pasah lakoe, lhèe buleuen lheueh geusolek droe geudong bak simpang meusoe keureuléng pitak. Jaga lakoe beugöt, kon mangat that-that mita lakoe. Na neudeungoe mi? Teurimong putra nyang ka geubri lé Allah Taala. Insya Allah, udép geutanyoe seunang bahagia. Seulanjutnya, peue lom keuwajéban geutanyoe keupada aneuk? Addibu ala sibyanikum bisalasi asya. Peurunoe aneuk gata deungon lhèe peukara, geupeugah Nabi. Nyang peurtama, hubbu nabiyikum, cinta keupada nabi kalian. Nyang keudua, hubbu ahli baitih, mencintai keturunan para nabi, habaib, peureuté sayid-sayid. Nyang keulhèe, tilawatil Quran, ajarkan anak cara membaca Al-Quran, wajib. Nyang peue that-that ilèe, tatanom lam até aneuk geutanyoe rasa cinta keupada Baginda Rasulullah. Karena cinta keupada Baginda Nabi wajib. Ureueng nyang hana cinta keupada Baginda Nabi, maka imannya perlu dipertanyakan. Dumna wajéb geutanyoe cinta keu Nabi, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Pernah lam saboh hadis nyang geuriwayat oleh Abdullah bin Hisham, bak saboh uroe Baginda Nabi teungoh neujak-jak beusama para sahabat. Tiba-tiba geumat lé Baginda Nabi jaroe Saidina Umar bin Khattab. Geulhuek jaroe Saidina Umar. Lalu Saidina Umar bak watée nyan beurikrar di hadapan Rasulullah, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli syai'in illa min nafsi." Sunggoh droeneuh, ya Rasulullah, paleng lôn cintai melebihi apapun, melainkan daripada diri lôn pribadi. Geutegur Saidina Umar lé Rasulullah, "Umar, peungakuan gata nyan mantong keuliru. Wajéb lé gata, hai Umar, tacintai lôn, bahkan melebihi gata tacintai diri pribadi gata." Maka bak watée nyan Umar meurubah ikrarnya, "Ya Rasulullah, mulai daripada detik nyoe, droeneuh, ya Rasulullah, leubeh lôn cintai, bahkan melebihi daripada diri pribadi ulôn tuan." Dumna wajéb tacinta keu Nabi, bahkan melebihi daripada diri pribadi geutanyoe. Subhanallah. Tapi ingat, setiap cinta beuna bukti, karena cinta meunyoe hana bukti, kheun awak nyoe ipeunan cinta palsu. Peue teuma teuma bukti cinta? Nyang peurtama beuna peungorbanan. Di antara peungorbanan ka geutanyoe buktikan meunoe uroe sampoe bak malam nyoe, nyoe bagian daripada peungorbanan. Meunoe uroe takeureubeuen harta, takeureubeuen teunaga, takeureubeuen watée, beuklam lé geutanyoe takeureubeuen teungeut, hana taéh, tabungkôh bu dan sebagainya, tatot leumang. Malam nyoe juga takeureubeuen watée, takeureubeuen teungeut, hana tawoe-woe, nyang ka abéh jak woe hana sah lé keureubeuen. Takeureubeuen. Nyoe tanda bukti cinta. Neukalon Abu Lahab. Dumna cinta keu Nabi lé Abu Lahab, bak watée lahé Nabi geukeureubeuen hareuta lé Abu Lahab saboh lamiet geupeumeurdeka. Meunyoe tataksir deungon hareuga uroe nyoe, dumna hareuga lamiet Abu Lahab Suwaibah 50 juta laju takheun. Artinya peue atra? Bukti cinta Abu Lahab keu Nabi 50 juta geukeureubeuen hareuta. Itanyoe meunoe uroe padub na neukeureubeuen? Takheun laju 500 ribée, mantong talo ngon Abu Lahab. Apalagi nyang 50 ribée, brat that-that nyan, KO ngon Abu Lahab. Nyan, eu. Tapi ingat, hana biet-biet talo geutanyoe. Le-le keureubeuen hareuta Abu Lahab hana geumeuiman ngon na, dit-dit geutanyoe keureubeuen tameuiman ngon na, beurarti hayeue geutanyoe mantong. Nyang bék asai ka imita seudeukah sika neupet, maka jih nyan lôn kalon meunoe. Hana lôn teumeung eu tajam that ijak, sabab seuréng lôn kalon watée lôn khutubah Jumaat lôn, nyan seuréng peukateun ureuëng agam. Asai ka trok kotak amal, ikeue sika geupet nyan takheun meuratéb. Ban geubleuet mantong na kotak amal, geupet lom sigoe teuk. Cukôp brôk akai, bak meuseudeukah keu beu-o geutanyoe. Ha, hinoe hana lôn kalon Jumat mandum meuseudeukah alèh ôn siribèe mandum ateueh neupeuék keunoe beuh, lôn neupeugah peungumuman ateueh. Jumat kok Jumat ateueh taeu. Beuna peungorbanan. Teungku, keupeue rayeuk that-that tajak peugah khauri mulod, Teungku. Teuboh mantong khauri mubazir dum. Kamoe kalon setiap gampông nyang na khauri mulod meusiseue bu ateueh meulasah. Na lam bungkôh kadang-kadang lheueh geuboh ka habéh pajoh, nyan kon ka mubazir, Teungku. Soe peugah mubazir? Hana mubazir. Man ka béh roh dum. Ipat hana béh pajoh ka tinggai lam bungkôh. Neucok nyan ban-bandum neupasoe lam keureutah. Bu nyang roh neukuet neupasoe lam keureutah. Ata lam bungkôh hana béh ipajoh lé ureuëng pasoe lam keureutah. Ho neuba, neupuwoe u rumoh neubi keu eumpeuen iték. Watée seupôt keutika neuboh lam palong iték ikalon lé iték laén that-that eumpeuen seupôt nyoe. Icukée lé iték laén, "Hai, bu mulod hai." Nyan, iték-iték iteumeung pajoh bu mulod. Na mubazir? Na mubazir? Man teungku lam lungki ipat karô, nyan takeubah keu sidang. Nyang hanjeuet tacungké tinggai keu pijét. Nyoe keuh nyoe maksud di antara firman Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana laén tujuan kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan sebagai pembawa rahmat bagi sekalian alam. Manusia ireumpok khauri mulod, iték-iték iteumeung pajoh, trok bak pijét iteumeung rasa. Na mubazir? Makanya keureubeuen khauri beuleuloh. Hana nyang mubazir. Bahkan pengorbanan khauri geutanyoe gohlom seberapa bila dibandingkan dengan pengorbanan Nabi untuk di akhirat. Na lhée boh syafaat nyang mudah-mudahan geutanyoe teumeung rasa dari Rasulullah untuk di akhirat. Lhée boh. Umat nyang laén han iteumeung rasa melainkan geutanyoe umat Saidina Muhammad. Nyang peurtama, syafaat Nabi eunteuk óh watée geucéng amalan geutanyoe. Tatkala geupeuduek amalan geutanyoe rot piréng blah rot wie amalan burok, piréng blah rot uneuen amalan baék, meunyoe teukeudi geuhon blah rot wie ka teuntée tamong neuraka. Maka Baginda Rasulullah geudong rab binéh timbangan teuseubut, óh watée geukalon umat geuh ka geuhon blah rot wie, geupeuduek seuruban bak piréng blah rot uneuen. Keutika geupeuduek seuruban mantong geuhon siblah rot wie, rupanya nyang na si la ilaha illallah sagai lam udeb sigoe hana leubeh rab maté lé. Laén sapeue tai peulaku, meugeuhon teuk rot wie, geuék droe-droe geuh Nabi rab piréng blah rot uneuen. Watée geuék Nabi meugeuhon teuk blah rot uneuen. Watée geuhon blah rot uneuen ka jadeh tamong pengorbanan Nabi. Nyang keudua, bak watée geutanyoe lewati siratal mustaqim, na di antara umat Muhammad geupeugah teu-eu-eu di ateueh siratal mustaqim. Geubeudôh Nabi geupapah geumat bak bahô sidroe-droe umat geupeulewat siratal mustaqim. Nabi laén, rasul nyang laén, awai kon geulewat keudroe keudeh lam pintoe syeuruga. I Nabi hana. Geumat bak geutiek sidroe-droe umat geuh, geupeulewat sidroe-droe, geupeulewat sidroe-droe. Na di antara ureuëng bak watée karab trok blah rot déh sirat, geukalon karab trok, geumeulawan. Kiban cara bék lé geumat bak geutiek lé Nabi, geuneuk plueng langsong, nyang keu watée geupeuleueh lé Nabi, plueng lam neuraka. Makanya ureuëng nyang hana saba i donya, eunteuk han mampu saba di atas siratal mustaqim. Pengorbanan Nabi. Nyang keulhée, bak watée Nabi teungoh neumeuduek-duek bersama para sahabat dan umat nyang laén sedang menikmati nikmat syeuruga. Bak watée nyan trok Fatimah Az-Zahra. Fatimah bak watée nyan neuklik ni, neumoe Fatimah lam syeuruga. Bak watée neuklik Fatimah geutanyong lé Baginda Rasulullah, "Neuk, nyoe kon uroe seudeh neuk, nyoe kon uroe klik neuk, nyoe adalah uroe meuseunang-seunang neuk meutuwah, pakon gata taklik tamoe tarok ie mata neuk meutuwah?" "Ayah, bak watée lôn teungoh meunikmat-nikmati nikmat syeuruga, Ayah, deuh lôn deungoe, Ayah, deuh lôn deungoe suara manusia di dalam neraka, Ayah, yang mengucapkan kalimah, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Pat neuk meutuwah?" "Ayah, neuraka Jahannam, Ayah." Bak watée geudeungoe lé Nabi mantong na ureuëng nyang ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bagah-bagah geubeudôh Nabi. Beliau pun mendatangi pintu neraka Jahannam, ikheun lé neraka, "Muhammad, bék keunoe! Meunyoe gata jak keunoe, kamoe-kamoe padam." Na geudeungoe lé Nabi? Hana, demi cinta kepada umatnya. Lhée boh tahap geupeugah. Kali pertama geutamong Nabi geucok umat geusaboh tahap geupeuteubiet u luwa. Geutamong lom lé Nabi geucok lom umat geusaboh tahap geupeuteubiet u luwa. Lhée boh tahap Baginda Rasulullah geujak cok umat geuh lam neuraka. Watée teubiet umat Muhammad dari neuraka, bak watée nyan leubeh itam daripada arang, nyang deuh takalon cuma meublek-blek aneuëk mata. Geucok lé Baginda Rasulullah ho geuba, geujak seumanoe deungon ie krueng Kal Kausar. Lheueh manoe, wujudlah tuboh nyang leubeh indah, wajah nyang leubeh bersinar. Tapi hinoe bak dhoe mantong meutuléh, "Itqum minan nar," orang yang terbebas daripada api neraka. Bak watée tamong lam syeuruga, ikheun lé ureuëng-ureuëng lam syeuruga, "Alumni, heuh? Alumni neuraka, heuh?" Diejek-ejek lé ureuëng lam syeuruga. Karena lam syeuruga watée nyan hana lé dosa ejek-ejek. "Alumni, heuh?" Maka geumeungadu lé ureuëng nyan bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe tatamong syeuruga dihina, diejek, bah kutamong keudeh lam neuraka lom." Lalu geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, neusampôh, ya Allah, kalimat itqum minan nar daripada dhoe umat lôn." Geusampôh lé Allah Taala, masya Allah. Gohlom seubeurapa nyang geutanyoe keureubeuen uroe nyoe, bila dibandingkan deungon keureubeuen Baginda Nabi geubri syafaat keupada geutanyoe uroe, subhanallah. Nyang keudua, bukti cinta lé geutanyoe keupada Baginda Nabi teuh, beuleu lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Baginda Nabi. Karena Baginda Rasulullah neupeugah, "Fa aktsirus shalata alayya," beuleu lé gata tameuseulaweuet keu lôn. "Fa innaha ma'rudatun ilayya," karena seulaweuet gata nyan akan geujak lapor lé malaikat bak lôn. Lalu geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa tu'radu ilaika wa anta arimta?" Pakriban cara malaikat geujak lapor bak droeneuh lam kubu, padahai tuboh droeneuh ka abéh anco binasa? Geujaweueb lé Nabi, "Innallaha harrama fil ardi an ta'kula jasadal anbiya." Allah Ta'ala geupeuhareuem keupada bumoe untuk ipeuanco tuboh para nabi. Maka sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, Geubeudôh malaikat geujak lapor, "Muhammad, malam nyoe ubena ureuëng-ureuëng inong nyang na di gampông Peunalom sa, Pulan binti Pulen geumeuseulaweuet keupada gata. Malam nyoe, hai Muhammad, ubena ureuëng agam nyang na di gampông Peunalom sa, Pulan bin Pulen, imeuseulaweuet keupada gata." Geuturi mandum lé Nabi. Sehingga geupeugah lé Imam Yafi'i Al-Yamani di dalam kitab I'anatut Talibin, di antara untuk mendapatkan kesempurnaan pahala bak watée tapeusiap khanduri Maulud, dibarengi dengan seulaweuet keupada Nabi. Watée taseumeupéh tameuseulaweuet keu Nabi, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Makanya bék neupakai blender, neuseumeupéh ngon batée seumeupéh. Meunyoe ngon blender hana lom seulaweuet. Trek, hamkét, seulaweuet. Ngon batée seumeupéh. Meunan cit lom watée tacot ôn kana. Inoe nyoe ngon ôn geukulah bu. Nyoe ngon ôn pisang. Nyoe. Ha, kan kadang-kadang na bu kotak. Ha, watée tacot ôn geuyue meuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rupanya ban meucot ka ôn lam lampôh gob. Oh, meuseulaweuet ôn gob. Nyang penting beuleu seulaweuet. Toh lom. Bukti lé geutanyoe cinta keupada baginda Nabi, geutanyoe seunantiasa akan tajaga dan talestarikan keuneubah baginda Nabi. Nabi hana geukeubah méuh, Nabi hana geukeubah intan berlian, tapi nyang neukeubah oleh Nabi cuma dua peukara. "Taraktu fikum amraini," lôn keubah keu gata cuma dua, geupeugah lé Nabi. "Lan tadillu ma tamassaktum bihima," gata han akan sesat udeb lam donya bila mana gata tameumat kong deungon dua tersebut. Yang pertama kitabullah, yaitu Al-Quran. Yang kedua sunnati Rasulillah, yaitu sunnah lôn. Maka di antara sunnah Nabi teuh, itulah berjamaah, Teungku. Ureuëng nyang senantiasa melakukan salat jamaah sama dengan dia senantiasa menumbuhkan, menjaga dan merawat, yaitu sunnah baginda Rasulullah. Makanya geumeujanji lé baginda Nabi, soe sibeurangkasoe nyang lazim dirinya deungon masjid, artinya hana ikeubah seumbahyang jamaah dalam keuhidupan donya, nyan uroe akhirat di padang mahsyar, ureuëng nyan akan meurumpok naungan, bak watée nyan hana naungan, melainkan naungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa berjamaah. Bahkan leubeh bahaya na ancaman Nabi, "La salata li jaril masjid illal jamaah." Tidak adalah salat bagi ureuëng agam nyang rumoh rab binéh masjid, melainkan salat jamaah. Walau na pendapat nyang mengatakan makna la salata, hana sempurna seumayang, tapi na pula pendapat nyang leubeh ekstrim, bahwa tidak sah salat ureuëng agam nyang sehat tanpa udhur, melainkan sembahyang jamaah. Takot-takot uroe akhirat bit-bit nyoe meunan. Geutanyoe nyang sehat hana sembahyang jamaah di masjid, han sah seumayang. Ho taneuk tajok, Teungku. Maka meunyoe bit-bit cinta kepada Nabi, ikuti sunnahnya. Karena geupeugah lé Nabi, "Man ahya sunnati," siapa saja yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, sungguh dia cinta kepadaku. "Wa man ahabbani," siapa saja yang cinta kepadaku, kana ma'i fil jannah, dia itu akan bersamaku di dalam surga. Nyang teurakhir, lheueh nyoe tajak woe laju. Toh bukti cinta geutanyoe keupada Nabi, tajadikan baginda Nabi sebagai contoh teuladan dalam keuhidupan donya. Seunantiasa geutanyoe udeb, tanyoe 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 udeb. Hana, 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 hana.